Gɔaa ɛn ciɛ ta̱a̱ yɛ gɔr nɛn wä bä ben kä live. Bä ruac kɛ ta̱a̱ ji̱ tuɔɔk dhɔran thoŋ. La ni ri go̱r ruac kɛ walɛ kɛ ciɛ mari kɛ ciɛ ŋuar ni ji̱ Padiɛŋ. La ciɛ man mo. Jɛ dee gɔaa lɔŋ ɣöö dee yɔn ŋän kiɛ dee ruac kɛ na in person mi jɔc jɛ ta̱a̱ dee ruac kɛ na kɛ dee duɔl ŋän kɛ na mi jɔc jɛ ta̱a̱ wunɛ. Nanɛ kä jiäk capakɛ. Ɛ wä message mɛ ji̱ ram bi jɛ ɔ mi ji̱ ram la ran Padiɛŋ. Kɛ mi tɛk wec mi dit ji̱ ram mi dit ji̱ dit Padiɛŋ kɛ ŋa̱n kɛ ŋa̱c ni ri ŋuan ji̱ kɛ social media. Bi message mi bi ɛ wä kam jɛ. Bɛ wä liŋ rɔ kɛl. Min bɛ kɛ ɣä nhiam kiɛ min go̱o̱r bä bi lat ɛ ɣöö yɛn ciɛ ma̱a̱ri kiɛ yɛn ciɛ man mɔ yɔl. Ɛ ɣöö yɛn nan rɔkun kɛ wur mi yɔl ɛ Bol Makuei. Kɛn gat kɛ tol ciɛ kiɛ nɛy rɔ tekɛ Padiŋ tɔ tɔ kɛn kɛ ji̱ SPLM IG kiɛ ji̱ SSPDF ti nyieeny kɛ ji̱ IO. Ɛ ɣöö tämɛ dhɔran ŋa̱ri cɛ da̱k da̱k mi di̱t. Ta̱a̱ yan nɛn pan ya gaat kɛ män kɛ wuni. Ni ti thilɛ mi ŋa̱c kɛ ɣöö ŋu mi gak kɛ ŋuni. Yak kɛ bok ɣäl ɛn kɛn. Kɛ ci ŋuɛn i̱ jiɛɛn ti jɛy kä Padiŋ. Lanɛ Bol Makuei kɛnɛ gat kɛ tol ciɛ kɛ Patot. Kɛ jɛn Bol Makuei ca ciɛ man ani ciɛ mat cɔw kä riaŋ ca kɛ bä attack ciɛ ca kɛ bä duay mac ci na ya nana thin. Ɛ ɣöö garɛ kɔn ciɛ man mo kɔn community mi bum. Kɛ ta̱a̱ nan den a i̱ dhɔran i̱ lɔkä. Ɛ ɣöö den rɔ jakä dee kɔn ja nɛy ti thil luɔt kɛ nɛy ti baba ti kuram lɛ ben kuɛ mi go̱o̱r kuɛ lɛ bi lar kɛ jɔkɛn. Ka nɔmɔ cɛ dee gɔaa garɛ. Lan nɛmɛ gɛ kä go̱o̱r ɛn ram mi wä video wä guiy, video mi wä guiy. Kä ram mi wä ruacdɛ nɛmɛ wä guiy. Kä ŋuɛ̈tni kä di̱t mani ŋɔl la kuɔr kä la yin ji̱ Padiɛŋ. Ɛ wur mi yɔl i̱ Bol Makuei. Ɛ ma wä päth no̱ŋ yɛl ɛ ma wä päth malɛ mëëdan ma wä päth ji̱ Nyirɔl. Mëë yɛ bi jɔɔc i̱ ci mal lɛ bi rɛ ta̱a̱ nɔ diɛn ca jiök bi jiɛɛn ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Cuɛ wä dhɔriɛn la pul truk. Mani mëë cuɛ bä thiath. Kiɛ cuɛ Ciɛ thiath dɛ mëëdan bɛ no̱o̱ŋ i̱ ca wee no̱o̱ŋ yɛ headquarter ca kum lo̱k kä Laŋkɛn kɛ ŋuni. Cu nɛy ri ŋuan. Cik ruac kɛ yɛ. Ta̱a̱ rɛydiɛn cu nɛy wä ni kä Padiŋ. Ruac yɛ wä lat kä duɔl Padiŋ dan ɛ jiök ka ciɛ marɛ. Wur mi yɛl i̱ Bol Makuei. A gatdan ɛ kui̱c. Kä dee ran ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ la kuäär Ganbal mi nhɔk wi̱i̱ cianɛ kiɛ nhɔk wi̱i̱ leadership nan dee. Ɣöö wur mi bekɛ yɛ. Ci ram mi nɔŋ ni headquarter. Ram mi mal dan ɛ no̱o̱ny ɛ jɛ daw. Ciek ɛ jɛn cuɔrɛ nhɔk bɛ nyuur ŋɔnɛ. Kiɛ a ci bek guɔ̱ɔ̱mɛ kä Padiŋ. Kun ɛ liɛŋ ni ɛ wä ben. Mɛn mɛ ya cuɛ jɔɔc ci na rɔ liŋ. Ɣɔɔ wi̱c gun ɣɔɔ nyɔk thieth ɣɔɔ ŋu nyɔk lel. Ci na wä Padiŋ ɣɔɔ ya Padiŋ ya jak headquarter. Ci tha̱a̱ŋ nath yɛ ɣän ɣɔɔ wä biɛt. Ɛ wee mi nhɔk yɛ ji̱ Padiɛŋ ma jɛ wee gɔaa kɛ. Politic bä wee mi cɛ gɔaa bä dee headquarter dee nɔŋ Padiŋ. Ma thilɛ mec kälɛ. Ɛ jɛn idan ɛ cuɛ jɔɔc cu Bol Makuei. Cuɛ nyuur kä Padiŋ. Tɛm min kula lär jɛ mɛn. Ɣöö kɔn Bol Mɛ Kuëë yɛn da̱a̱n cia nɛn cɛ ŋuɛ̈tni kɔn kɔn. Cɛ wi̱c yɛn yɛ wä naŋ kɛn Gatkeek Dol ciɛ kɛ patrol. Ca ciɛ mani kɔn ku la ji̱ thieekädan la ji̱ riaŋ ŋäc akɛ wä ni baaŋ. Kɛ ji̱ ɣac ɣöö yɛn ni kɛ yɛn ji̱ ɣac ji̱. Nɔmi wä guiy yɛ. Cä gɔɔk kɔn kä cä gɔɔk community kä cä gɔɔk kɛ cianan kɔn nɛy ni kɔn yɔl lɔw te kɔn. Däŋ kɔn can lät yɛn nɛy ti kuɛ ŋɔa. Ɣän ɛ mi ci nɔmɔ yɛ tuɔɔk. Cɛ Bol Mɛ Kuëë jakä nyuurɛ. Ci tëë kɔn diaal yiëë wee wä. Ɛ ɣöö laŋä yɛ kiɛ thiëë yɛ kɛ ɣöö Bol Mɛ Kuëë mi ɛ kään ciɛ ma wä bäth. Mi bä bä ruac ni caap. Ca bä jɔɔc ɛ dey mi ku bä attack na la ɣöö raan ɛ SSPDF kiɛ ɛ dey South Sudan. Mi nyiŋ ɣa̱c ɣöö mi jɛn ɛ riap bä. Ma jiö ya wäk bɛ rɔ go̱o̱r dey ni ɣä. Ba wä moc dey ni kɛ kumɛ la kumɛ mi la kɛ kumɛ SSPDF. Bɛ jiɛɛn bɛ gua̱n nan te ji̱ ɣa̱c ɣöö te kɛ thi̱n bɛ wä ŋa̱c bɛ wä attack. Ɛ kɔn cɛn di youth kɔn ci man mo̱o̱ la bɛ kul jiɛɛn kuɛ na lɛ wä attack kɛ kɔn. Yɛn mi tuɔɔk ma guiy yɛ nɛy ni kɔn ya nään däm ma ci ku ji̱ run ni riaŋ nan däm ca rɔ bi nyɔk thil. Kɛ gat nyam gat nya tiat ya wä ni bä. Nɔm derɛ gɔaa. Ɣän ni kɔn kɛ ciɛ mat cuɔk kɔn ji̱ thiek ri gɔw. Te kɔn kɛ macakɛl la tuɔɔk kɔn ni wän la lat kɔn ŋä. Mi ca kɔn ŋɔam ŋän ɔmɔ banɛ lɔ lat lakin Bol Mɛ Kuëë a jɛy. Mi ram mi jɛn ni raan kumɛ mi yiëëth kɛ na mi jɛn ni tɛkɛ cap kɛ ma wä Panyaŋ kɛ jɛn ni wur Panyaŋ. Kɛn Gatkeek Dol jɛ ba gatkiɛn kɛ gat manikiɛn kɛ ŋa̱nikiɛn ba wä go̱r ma ba na wä attack ŋuni kɛn. Cuɔn rɔ kɔn, cuɔn rɔ naŋ rɛy. Kɔn community mi duŋ di̱i̱t luɔ̱k kɔn ni wän rɛy lɔkä. Cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ dee kɔn ɣɔm ɛ Bol Mɛ Kuëë. Ciɛ kɛ yɛn kua̱r kiɛ nɛy la di̱t kä yɛn ciɛ man mo̱o̱. Ɣöö nɛmɛ wuni nyuɔrɛ. Bɛ ta̱dɛ guiy. Wur mɛ wur bä bi ya̱r dhɔran wur mɛ jɛn leny kɔn pɛl. Kuɛlɛ bä kuɔth ni kɔn kɛ ciɛ man kɔn. Ɣöö ciek yɛn nɛy ni kɔn dɔ̱ŋ guiy yɛn live mɛ kiɛ bia video bia guiy. La message mɛ a cup kä nɛy ni kɔn tekɛ pädin. Ciek yɛn di̱t ciɛ mi te galam ni wunär. Kɛ gat rɛl wec ni baŋ. Kɛ gat jɔɔk ni yor jɔɔk. Kɛ gat pun ni gak. Kɛ yɛn tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal kulo. Ɛ ɣöö Bol Mɛ Kuëë ɛ wutdan nhɔk kɔnɛ. Ɣöö cuŋ yɛn kɛɛl kɛ yɛ jɛ jiäk. Lakin dhɔran garɛ. Mi kɔn ɛ ŋa̱c dhɔran nan can ɣöö ku thuk kɔn kärɔ̱ kɔn. Cɛ bä tekɛ mal yan ɛ mal bi nhɔ kɛ gɔ̱run nan dhiec yɛn te mal yan ɛ dhɔran yan ɛ lɛt ba yam mi gɔaa. Mi ji̱ ran wä thi̱n a biit ni wä pa diŋ dhɔr mi gɔaa. Ci wur mi yɔl i̱ Bol Mɛ Kuëë. Cɛ kɔn ɛ bi yuth. Kɛn Gatkeek Dol ciɛ kɛ patrol. Bol Mɛ Kuëë kɛ Gatkeek Dol ciɛ kɛ wä full troop. Mi kumdiɛn wä ba cap ba kɛ yuth ba kɛ thiath ba cap dokiɛn ba kɛ attack. Patrol da wä wec tuɔ̱ŋ köl ba wä cieŋ puɔl. Ba wä mobilize ba na wä attack kä jɛn ŋu bäny a wat piny. Nɔmɔ jiäkɛ. Nɔmɔ dee kɔn dee lät ciɛn kɔn nɛy ti yuɔthkɛ. Kɛ dee lät ciɛ kɔn nɛy ti kuɛy ɛŋɔ. Ɣän ni other community canɛ nyuur. Canɛ nyuur nanɛ rɔ kɛ Bol Mɛ Kuëë. Nanɛ rɔ kɔn kɛ ciɛ thiathɛ. Ciɛ man mɛ cikɛ dee ni ɣac ɣöö kä cikɛ dee ni ɣac ji̱ kä cikɛ dee ni Bol Mɛ Kuëë kɛ community. Mi ji̱ ram mi nhɔk dee mi ji̱ ram mi ji̱ ram ni SSPDF ji̱ ram mi teti. Ma bi ruŋ kak ni wuk guɔdɛ dee ni thin ci community ci bi use. Ciɛ gat nya tian nan ya wä ni dee windiɛn kä gat mi tɔt. Yɛ cäŋ kä Paniaw ya wä nä däm Ŋäriaŋ. Dhɔl kɔn ya wä nä dhɔl in tɛŋ ni kɔn kɛ dhɔl in bänä. Kɛ di ni wundiɛn kä kɛ ɣal. Ɣän ni ci nɔmɔ ci tuɔɔk yɛrɛ cɛ tuɔɔk ni wän. Ni wä garɛ kɛ ta̱a̱ wee wä nhiam. Canɛ lɛ thuɔ̱k. Wul ma kuëë ni mɛ tɛɛk la ma päth mɛ tɔ̱ mal kä Laŋkɛn. La lat dee yɛn diaal, la lat dee yɛn i̱ wän ni ciaŋ gua̱th in diaal. Mi tɛɛ pa yam mi cɛ ŋäc ma pädi̱ŋ. Mi cɛ bä gaak kɛ naath i̱ bä wee cɛ headquarter nööŋ kɛ ŋun i̱ ɣɔ̱k kɛ rial i̱ ci wee wä. It was good gɔaa. Mi te headquarter rial dhɔran. Ɛ ɣöö kɔn ca kɔn bi yuth la tul. You know. Kä kɔn bä. Ni ciɛ man kɔn ti la Gabal kiɛ la Lɔw. Ɛmɛ kuli jiɛn ŋɛ yɛn kum mi ran ni jɛn ɛ la kum ɣa̱c ɣöö kuli jiɛn ŋɛ wee kɛ wa̱a̱t. Kua Padi̱ŋ lɛ pɛl. Ciɛ wä Padi̱ŋ ɛ gua̱a̱m dɛn cap thin. Kua ya wä nɛy rɔ kɛ cap. Kä nɛy ti ca̱a̱ŋ cäŋ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛl ɛ Bul mi kuëë nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ni ram mi cap bä kɛ ɣöö ma wä pɛth ɛ cap ciɛ dee. Dee Bul mi kuëë lɔ jiɛɛn ɛ wee puɔth pan ɛ inɛn ɛ yɛ ŋa̱t kɛ yɛ käp. Ɛ ɣän ni nɔmɔ gari ciɛ thuɔ̱k ɛ lan ni rɔ kɔn thuɔ̱k. Wur mi yal ɛ Bul mi kuëë. A wäk kä Panyaŋ. Mi wur mi yir yal kɛ la bɛ ɣal bɛ kɛ bɛ yuth. Ikɛ ba kul liak kɛ Jubɛ kɛ ba liak Bor ko jɛn jɛ lɛkä. Cɛ mi na jɛn pan ya gan mor kunu näk riaŋ ya wä nyɔ näk. Kuɛ lɛ report ba kul wee iram gɔ nhɔk kum. Dɛr kɔn yuth. Kä kɔn ci man mɔ kɛ ta̱a̱ cieŋ. Mi den kul wä te kɔn käp käp kɔn gurram mi lɛ ni rɔɔdɛ. Mi kul kuɔth ni kɔn ɛ ɣödi. Kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ ta̱a̱ wut dee kɔn leny. Kä mi ta̱a̱ rɛɛk yäŋ mɛ cäŋ mɛ jɔc yɛn nan kɔn ni mɛ kuɛ jɔc yɛn ɣöön pa yam nan nan kɛ Laŋkɛn. Ni kɛ ta̱a̱ rɛɛk yɛn kɔn ni kɛl kɛl kul a gatkun dee yio̱w duel gɔrä. Cia mi wä liŋ wä la wa nɛy leny kɛ ta̱a̱ nan lɛr kɛ ta̱a̱ rɛɛk. Raan la kuth support ni mi la thuɔ̱k. Mi ci mi la thuɔ̱k yɛ kään ma bi support ni ram mi la dämuɔr kɛ ŋut Bul ma kuɛ ya kɔn support yi Panyaŋ manɛ kul support. Agenda dɛ mi ɣöö ni nɛ jɛn ni bi Gabal barɛ ni kɛn kɛ barɛ ni kärɔ kiɛ bi Lɔw barɛ ni kärɔ ba kul liak kɛ Jubɛ a wee tuɔk Panyaŋ. A jɛ tuɔk Padi̱ŋ mɛn dɔ̱diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ciek yɛn ji̱ Padi̱ŋ. Padi̱ŋ dhɔran kɔn ci man mɔ lakin dhɔr yɛn duäc. Ci man thiɛm ni dee dhɔr yɛn yɔl ɛ guer. Ci yɔ̱ŋ dee dhɔr kɛn kɛn kui̱ yiër kɛn ta̱a̱ wänä wee nyäl kɛ wundiɛn. Irun mi wä jɔc wä Bul mi kui̱ yuuth yɛ puc yɛ cɛ ruac lar yɛ cɛ liŋ. Ma bi Lɔw bi gak yɛ kɛn nɛy di ŋɔn la Gabal. Wä jiɛn run ba yɛ wä na yɛ yɛn nɛy la ciɛn duɔ̱c ma bia la thuɔ̱k mun nan ni dhɔran na kɔn ciɛn duɔ̱c. Ma ci Bul ma kui̱ yɛn a bi yio̱th. Bul ma kui̱ lo̱ŋ ŋäcɛ. Mi gɛr ɣöö bäth i̱ jiɔw na bi na rinä kɛ jɛn nhɔk kɛ kum min kula kum dɛ. Ŋu ŋäcɛ jɛn min dee lät kɛ na ya lat yɛn ŋu ŋäcɛ wat dɛ ŋu ŋäcɛ rɛy tɛkɛ. Ɛ ɣöö garɛ lan rɔ kɔn thuɔ̱k. Ɛ Bul ma kuëë kɛnɛ wur mi yal ɛ Jɛrɔl Gatkeek Dol ciɛ kɛ Patrut Kɔŋ. Kɛ wäk ram wä dhɔriɛn. Ba ciɛ manikiɛn gat guɔlɛnikiɛn gatkiɛn. Ba kɛ wä mobilize. Ba na wä nä ba wä liak ɛ kum Jubɛ wä kɛn ni kɛ kua̱r kɔ. Kɔn ciɛ man mi wä dhɔran nan ma gɔaa. Ba yam nan nan yan wä lɛ rɛ gɔaa kɔ kɔn dhɔr rɛ ɣɔk nɛ wä rɛ kan ba lɛ dhɔran. Ku yiër nan ni kɔ wian wä nan mi guɔr kɔ run nan dhiec bɛ la yaŋ mi gak. Lan tɔrɔ. Kɛn kualɛ go̱r Bul ma kui̱ wä bɛ wä yɛr. Ɣän däŋ ruac yɛ la gatdun mi nhɔk Padi̱ŋ mi liar rɔɔdɛ wä gat Padi̱ŋ. Mi kul lön wä tɛm wä jiɛk mi bi dhɔran bi bath. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä kɛ li̱w nɛ mi la luɔ̱k wä gat ɛ kueth mi bi kueth run cäŋ bi li̱w. Kiɛ yäŋ bi rɔɔdu näk kɛ naath. La yɛn ni ɣöö ji̱n gat ca yɛ kueth. Kiɛ ca yɛ kueth la ram kui̱ ŋɔ tämɛ kɔn cäŋ kuan buɔ̱m gat. Nɔmɔ liŋ rɔɔdɛ. Kuan lɛ wä jiɛn wan ji̱ riaŋ wan ŋɛ yuan mac. Ji̱ riaŋ di kula cie mandɔk ni kɔn, kula cie tuac ni kɔn, kula cie nyiman ni kɔn, kula mäth ni kɔn, kula wat kɔn. Cu bi gat riaŋ ba ni ri gat ŋuɛn. Ni ɣän mi ta̱a̱ ri lɔk cieŋ mi wa riaŋ ni la wä. Wä. Min gɔaa ni jɛn wuni. Wä dhɔran gɔaa, dhɔran nan gɔaa. Ti gan kɔn kɔn kɛnɛ kuak kɔn. Wur mi yal lɛ Bol Makuei. A wee Panyaŋ. Bol Makuei a wee Jubɛ. Mi ca yɛ nhɔk ji̱ Panyaŋ ko diɛw bä ya bi nhɔk ji̱ Panyaŋ. Ɛ kɔn ji̱ youth. You know. Thil ram mi jiök kɛ di cɛ ɣän thil ram mi jiök kɛ ji̱n i̱ ŋu kumɛ Bol Makuei kiɛ kumɛ SSPDF kiɛ kumɛ ŋukä. Kɛ ɣöö nɔmɔ la ran. Lakin mi bi community dan bi jɛ gar mi la duŋ buɔr ma cɛ gɔaa pa diŋ ŋut ɛ thi̱n. Kum pan nɛy rɛy jɛy wäni kɛn ɣöö riaŋ ɣöö attack. Kɛ ruac ɛ lat Bol Makuei kɛn Pator kɛ Tol Cɛ. Ba kulɛ report yak ji̱ ɣa̱c ɣöö yak attack. Gula ca bi la gan muɔrkun. Ɛn ɣöö ya nɛy da̱ŋ ŋuan wä nä pan ram kɛl wä nyɔn nä anabar. Ɛ jɛn bi gula report mi gɔaa gan wä dee jɛn nhɔk gar. Ɣän ni kɔn. Kɔn community mi di̱t kä kɔn community mi bum. Mi ŋa̱th kɛ ɣöö dee na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ɣän ɛ cäŋ bɛ te nɛy ti bi nyieeny kɔn. Cäŋ bɛ te nɛy ti bi gak kɔn cuɔn wee gak naath kɛ jɔw wur mi yal Bol Makuei. Mi lɛ ni interest ni kɛ kiɛ nyiŋ ɛ ti kui̱. Min bä ku nyɔk lɛ rɛy jɛn ɛn Bol Makuei. Ya commissioner ya kuany. Nhɔkɛ yɛ kɛn kumɛ min la kumɛ South Sudan wä bɛ ŋut la commissioner. Lakin Bol Makuei ka thim bɛ lɛ rɛy yɛ. Cäŋ kuɛ kɛ wä thuŋ ka bal kɔn ɛŋ yakun ɛ yaŋ thim bɛ lɛ rɛy yɛ. Bol Makuei nɛ thilɛ ŋu garɛ thilɛ mi leny na jɛn. Ma päth ɛ loŋ jɛn wä ji̱n commissioner mi la da̱a̱k kɛ ni ba wä muk thulɛ lɛ wä ci nyɔŋ. Ci raan ni yɛn i̱ rial ɛ pa diŋ raan jɛ ma päth. Run wä jɔɔc bɛ wä pa yam nan. Kä wee yi päl yi wur piny bi ruac kɛ na kɛɛl bi lɛt na kɛɛl ma ni jak ma commissioner. Ɛŋu te thi̱n ɔ? Lɛr na mi lit. You know, a wäk a wee Panyaŋ. Kiɛ a wäk a wee Jubɛ. Ruac ɛmɔ wun a wäk carɛ yɛ gɔaa. Liɛŋɛ ni gɔaa. Tämɛ ŋa̱c yɛ. Ci Bol Makuei ni jɛn ni ca juuc kä laŋ kɛn kä mɛ juɔc yɛ wur yi nyar kuay jɛn ŋa̱th kɛ ni rial kiɛ tɛt jɛn dan wa ya ca look jɛ ci wee kuäär mi jɛ kä ci wee ci mal dak tɛk di ŋuan la cat kɛ ŋun ɛ wur yi nyar kuay. Kä mi yɛ kua wä nɔ kɛn ni wa nä pan dee wa yɛn mac kä riaŋ ci nyar kuay. Ci ni dee wanä cin tɛŋ cin bänä te wanä te wa yɛn mac pan dhɔriɛn. Ci nyar kuay mi yɛ kua jɛ ni dan ni ma cia bi ŋa̱c bä ŋu ram mi mɛn yɛ. Ɣän ni raan niɛŋ mi gua̱c kɛ raan. Lɛy ti̱i̱dä. Käm ni ya. Nɔmɔ mi dee nyuuth bä ɣöö raan ka ram mi kuth ni kɔn. Kɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ɣöö la jɔɔc i̱ ɣöö mäc kä lan kɛ cieŋ läŋ kɛ ta̱a̱ i̱ bä lɛ na. Mɛn ca ji̱ riaŋ ca rɛl ruac mɛ ji̱ riaŋ kɛ cieŋ nyar kuay ci cieŋ läŋ. Ɛn ni garɛ nɔmɔ garɛ. Gɔrɔ yɛn di̱t kɛ yɛn nɛy ni ŋun la ŋuɛn ni kɛ di la kuar. Duɔl lɛ thi̱n. Kɛn kɔr juɔk ni mɛ bul mɛ kui̱ a jɛy pädin. Lat ɛ a jɛy. Mi ɛ wur mi bum mi ca rial kä kum mi South Sudan wä bi yiëë kɛ nɛy ni kɔn wa tɔ ji̱ a i̱ wä rɛy lɔkä. A no̱ŋ i̱ dee. Mi ji̱ ram mi nhɔk bul mɛ kui̱ bi wä la dee ya jiɛn ɛ pädin. Ya na wä attack ba ŋa̱c wä ji̱ dee ni bul mɛ kui̱ la dee ni SSPDF ca na attack kɛ. Cɛ bi lɛ jɔl kɛ ji̱ Padiɛŋ yɛ mi jɛ ina pan kɛ Padiɛŋ. Ɣän ni dhɔr bä kɛn ni ɣɔw wän dämɛ dhɔr jɛ da̱k ni dhɔr ni ɣɔw tekɛ buɔth ni mɛ ri cieŋ. Padiɛŋ mi kuan ni cieŋ ji̱ riaŋ ɣɔn tekɛ mec kälɛ kɛ ɣɔn tekɛ mec kälɛ kɛ lɔw rial. Ɛn Padiɛŋ mi wula gua̱ kur. Mi wula gua̱ kur kuan lɛ wäni. Ti muɔ̱ny muɔ̱ny diaal kɔn kum ɣä dukir ba kua mi ti yaŋ ba bi naŋ ba bi wän bi na bi nyiny guän. Bi la dhɔran ba gat dup ba nä. Kun korona wä nyiny dɔ mac ben a bɛ kɛnɛ. Ɛn ɔmɔ dee yɛn nhɔn iɛ kɛ bul ma kuëy mi cäŋ ni jɛn kuecɛ thil ni jɛn ŋa ŋa̱c jɛ ŋa. Ŋa̱c kɛ ni ɛ la ram mi yuɔth kɛ ni ɛ mi nä cie manɛ. Ɣän i̱ duɔlɛ la community. Yɛn i̱ diaal yɛn di̱t kɔn diaal ŋäc yɛn kɔn te kɛl bul ma kui̱ yɛn bul ma kui̱ yɛ wur yɛ nyɛr kuay mi yak ni kɛ ŋäth bul ma kui̱ yɛ kuɔr mi te bul ma kui̱ wal ram mi ku attack ni ji̱ riaŋ. Te la cie mani. Yɛn kɔn ɛn dee te buar ca na bok ɛ laŋ kɛn. Nɛ yi cop kɛ jɛrɛ wurɛ wi̱c. Kaat kɛ män kɛ ŋa̱a̱n ɛ yakɛ bä. Kuɛl ni nyɔk jiɛn yɛn ni la ci ti la ka ti la ji̱ cieŋ kuɛ ji̱ cieŋ muɔr kun kɛn kuɛl wä nyɔk attack ni nɔŋ gui yɛn gɔaa. Ni kɔn nam ni kɔn ji̱ Padiɛŋ ni kɔn ɛ family ni ɣä laŋ kɛn. Mi ku jɔɔy ɣöö kɔn ku kɔn ram mi nan kun a bä naath kuanɛ lɛ support. Wanɛ yiëëth kɛ kuanɛ ko̱o̱m mi jɔɔc jɛ wan na attack kä buk na kɛ riey ma jɔɔc yan ɛ mat. Kä nɛ kɔn wä lɛ kä laŋ kɛn mi kua ɣöö nɛ mi ca jɔɔc ɣöö raan ram mi nan ɛn nɛ ciek gu. Ku ba yo̱ naŋ inɔ ram bä naath. Mi te ji̱ pet ji̱ kɛɛl kɛ ya gaat ku ya bo̱ derɛ kän ji̱ näk. Run ba kul bɛl wala ya bɛl. Ɛn ni nɛmɛ lɛ rɔ kä thɔɔc ran thɔɔc ran dak nyieny na thin ciɛ kuath. Lakin gat community dan a ca youth kɔn nakkɛ. La nɛy ti nonsense ni la cap. Nak ni kɛ baŋ kɔn ni a näk kɛ la nɛy ti lɛ ciɛ yuɔth ni. Nɔmɔ garɛ. Go̱rɛ bia nyuur thi̱n, bia ruac thi̱n, bia lät ɛ gɔaa. Ni jɛn gɔaa. Ɛn ni message dɛ nɛmɛ ciɛ duŋ thiathɛ kä ciɛ politic. Thilɛ mi lo̱o̱ kä Bol Makuei kɛ ɣöö ran kumɛ wala ram mi teti. Ni ɣöö garɛ community dan a ca youth. Ɛ wur mi yal Bol Makuei. A ca youth Bol Makuei. Bol Makuei kuei ɛlɔ̱ŋ. Kɛ run ɛ wur mi tɔt kɛ ŋäc ɛ ŋuani thilɛ gua̱a̱m wethin. Kɛ duel gɔrɔ de kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɔn dee kɔn kuɛ kɔn lenyɛ kɔn pɛl jɛn. Kɔn leny kɔn kɛ kua. Kɔn leny kɔn buɔ̱m dee kɔn mɛt. Pa di̱ŋ te ŋuɛ̈tni nɛmɛ ti ri̱c nikɛ ti leny ŋäc ɛ gɔ̱r. Ɛŋu ŋäcɛ? Ma wä päth lo̱ŋ ni ɛ ŋän nɛmɛ kun mi go̱o̱r yɛ ma dee jɛ. Dee jiɛn dee wä bo̱o̱r na wä jiɛ wä kɛ nyinkun bä dee kamä dee jɛ ɛ lo̱ŋ jɛn. Dee na bä ŋa̱t kɛ. Ɛ nɛ kɔn ca lo̱ŋ ni Bol Makuei. Mi nɔ Bol Makuei bä thilɛ mi lo̱ŋ nɛ ithin. Thilɛ mi lo̱ŋ ithin. Lakin community yɔl community Padiɛŋ. Community mi di̱i̱t. Kä community mi ci rɔ lot. Ɛ ɣöö dee yar ram kɛl. Ɛnɔ, Bol Makuei a wäk bɛ cieŋ Kuoth Kuɔth, bɛ cieŋ Bany, bɛ cieŋ Thäy, bɛ kɛ mobilize. Kɔn a ba tak Ariaŋ, kɔn a ba tak wä Laŋkɛn, kɔn a ba tak wä nidiɛn, bɛ ku guic. Bol Makuei wur yɛn Thäy yɛ wur yɛ man muk. Mi ɛ kään ciɛ commissioner. Mi ɛ kään ciɛ ran kumɛ kɛ ɣöö nɛ ni wä ba cap ba jiök ɛ nyi ɛ cap rɔ ci jɛn kun te kumɛ dhɔth nan din bä. Lakin kuec lɛ use ba kulɛ wur bum, ba kulɛ wur noŋ, ba kulɛ nhɔk thɔŋ. Ɛ ni ni ɛn tämɛ. Duɔlɛ. Jiök Bol Makuei gɔaa wi̱i̱ nyuur Padiŋ. Thil gɔw mac kä lɛ kɛ ji̱. Lakin ram bi ji̱ Padiŋ bi kuɔth kɛ naath. Cäŋ ben ni ɛ muur di, cäŋ ben ni ɛ moc yɔl kula kuan len nan kɛ kuan nan kɔn diaal nɔmɔ. Mam jɔc ɛ bɛ kɔn kɛ kuɔth kɛ nɛy thiɛ kɔn ma dee jiök kuan di ciɛ jɛn ciaŋ cäŋ nɛy. Derɛ wä. No, gɔ̱a̱n mi bar lɛ thuɔ̱k. Yɛ ya mɛt, yɛ ya wee tɔ̱ kɛ ŋu yɛ nɛy ni kɔn, yɛn dee ni kɔn, yɛn dee ni kɔn la gat Padiɛŋ. La, yɛ ya mɛt. Thilɛ gua̱a̱m mi yɛn ŋa̱t kä wiak wä gua̱a̱m te dee ni thi̱n. Kɔrɔ nyuur Padiŋ bia na bä attack bia ŋuan ni kɔn te kä Padiŋ te kä Paniaw te kä Kui̱ te wuni bia kɔ thial. Ciɛ kat nyam tɔt ya nɛ pan ma ciɛ dec. Gat mi tɔt ni ŋut kɔ ŋut Kui̱. A thial ni a muc dec a jiɛn wi̱i̱ na. Ɛ bɛ yuŋ ŋa̱t ɛ däŋ ruac na ɛ kɔn ni wän kɛn bul ru yɔ päl kä ŋu wa päl ŋa. Rɔ yɛ kum lat ɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö tɛmɛ ni tɛmɛ. Inɛ diaal ram wä video wä yɛ wä nɛn. Wärɛ biɛ wä download. Kä biɛ jakä a cup kä ji̱ Padiɛŋ ba wä guic kɛ. You know. Bol Makuei ɛ kän yɛ kum. Ci jɛn kum mi la kum South Sudan bä. Jɔɔy ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bi naath rɔ kiɛn ŋa̱t. A rɔ wee go̱o̱r dec ni la dec ni SSPDF. Kuɛ go̱o̱r bɛ wi̱ni bä, kuɛ go̱o̱r bɛ ŋun lɛl April. Kä mi thiaak na jɛn te ci man ni bɛ jakä nak na kä nak kɛ. Ba ku rɔ liak thɔŋ mi a wee tuɔɔk kä Panyam. Nan rɔ kɔn Bol Makuei. Nɔ jɛn go̱o̱r ɣöö yɛn diaal kulu. Yɛn ŋuɛ̈ni Padiɛŋ. Män Padiɛŋ. Di̱t Padiɛŋ. Kuar Padiɛŋ. Ɣöö di̱t ni gɔaa ni mi nan in gɔaa kɛ ji̱ Padiɛŋ jɛn in gɔaa kɔn. Bol Makuei ɛ wur kɛl. Kɔn yɛ bɛ gua̱c kɛ ji̱ riaŋä, kɛ ji̱ riaŋä kɛn la ji̱ thiäk kɛ ran. Kɔn cɛ gua̱c kɛ nɛ kɔn kɛ kɛn. Bol Makuei karɛ kɛ jɛy. A jɛy. Ɛ mäthdu, ɛ kuääru, ɛ ŋutdu. Ɛn täämɛ Bol Makuei cɛ ŋot kɛ mi gɔaa kɛ ji̱ Padiɛŋ. Kɛ jɛn ram mi kuth ni ji̱ Padiɛŋ. Kɛ ji̱ thiäkädiɛn kɛ ciɛ manikɛn kɛ yuth ni na. Kɛ ba kulɛ nhɔk. No. Ciɛ lo̱k ni Bol kɔn Bol Makuei thil kɔm i̱ kɛlɛ. Thilɛ mi dee lo̱k ɛ bä kɛ kɔm dee yɛ gɔr. Politician ŋuɔ̱t ɛ kan la ni politician. Kɔn ɛ bä ci nɛ ri̱c thil kɔ ti den ɛ te nyir kɛ ŋuni. Lakin gar kɔmenda nɛ jɛ yɛr. Ɣän ɛ mi ji̱ ram mi la ran Padiɛŋ. Mi ŋääth yɛ ɣöö ya i̱ diɛth kä Padiɛŋ. Kä go̱o̱ri mi gɔak ji̱ Padiɛŋ. Kä nhɔw Padiɛŋ. Ɣöö can tet kɔn mat ɣöö banɛ Bul Makuei banɛ jiök ɣöö jiɛn. Wer kä Panyaŋ mi ji̱ ram mi ci kän i̱ ji̱ ram kumɛ. Mi kuthni ɣal a wäk bɛ ciɛ mani. La gat gualɛn a pany cɛk. Kɛ wee kuɔth kɛ lɔw. Wee kumɛy kuɛ jiök jɛk no̱o̱ŋ kɛ dey. Bi wee yiëth naath wuni. Ɛ cɛ kɔr i̱ lɛl jäl ila ɣöö mi kui̱ yɛn ɛn Bul Makuei jɛn i̱ ci Padiɛŋ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ni ɣöö dee na run na ti kuɛ ŋɔa ko jɛn duŋ i̱ ci Padiɛŋ ŋa̱c ŋɔa ni jɛn cɛ dee. Ɛmɛ kuli jiɛn nyɛ kä laŋ kɛn lo̱ŋ ni ci lo̱w bi na ri na kä ŋu wɛr nyɔ wee nyɔ jiɛn kä Panyaŋ. A jɛn kɔr lat yɛ. Wu min go̱o̱r go̱o̱r na ri bä bi na Padiɛŋ. Ni ba yu na bi a gat Padiɛŋ. Ɛn dämɛ min. Ok, ɛn dämɛ min ŋa̱c yɛ min bɛ lat ɛn dämɛ ɣöö nɛ. Go̱o̱n dämɛ jɔw ya na wa takä riaŋ dɔŋ bi nɛ ya cie man kɛ niwnä ku ran mi a cie ya dämɔ nɛ ya ŋu lɛl. Dee go̱o̱r bi ran wä bɛ ran bɛ wä col. Kiɛ bi nɛy ni kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö bi wee i̱ wur mi yɛl i̱ Bul Makuei jɔɔy la ram mi ɣän mi bi ben bi nyieny na Padiŋ. Bɛ yo̱ jiök i̱ Padiŋ ni mɛ babu dɛ. Ya yo̱ ji̱ wee kɔn ca Padiŋ dɛ ca dɛ dɛ kɛ ŋu cɛ rɛ kɛ ta̱a̱n lɛ rɔ nɛɛni ni mɛ kɛ wur ŋuni. Ti diaal kɛ ka̱cni. Bi nɔ wä. Ɛ ɣöö ci man mo̱o̱k thil kɔn tɛr kɛ naath. Kɛ ram dhɔl kɔn bä. Thuk dul diaal kɔn rɛy lɔɔk ɛn ram mi dee jiɛn mi payam mi dee jiɛn ni dhɔl ni ci man mo̱o̱k ba wä nyiŋ. Kɛ ram dee lat. Lakin wä jɔk a kɔn yuth Bul Makuei. Ma bi kɔn guay cie mani kɔn. Ba dhɔran ba kɔn bi na baŋ, ba dhɔran ba bi dä. Thilɛ mi lɛ kɔn ma Bul Makuei. Ba kɔn wä tim la nɛy ti ca ŋɔak kui̱ di a ɣɔm. Ɛ wur mi yɛl Bul Makuei. Nɔmɔ gat derɛ gɔakɛ. Kä kɔn mi ca, ok, mi ɛn kuan ɛ buɔ̱m buɔ̱m ti te kɔn kɛ kuɔran mi te di te ŋu lɛl ma kɔn rɔ go̱r ram ti diɛn mi la ran man go̱r. Ɛn mi la go̱r Bul Makuei. Bul Makuei cie ran Padiɛŋ. Ran Pol Rou. Ma go̱r banɛ la nɛy ti bi liɛŋ a gɔaa. Raan mi dee inä mi diri luäŋ kɛ wuɔy ma cɛ gɔaa jiäk. Ɛn go̱o̱r yɛ lɔŋ yɛn ciɛ marɛ. La ciɛ man mo̱o̱k. Bia nyuur ɛ gɔaa. Bia Honorable Commissioner Bul Makuei. Bia jakä bɛ Padiŋ bɛ jiɛn thi̱n. Bi wä kɔn kɔn. Bi tey kɔn kɔn. Bi nyin kɔn diaal kɔn la kum kɔn kɛ. Banɛ lɔ ŋun mi lɛt kɔn kɛ. Ma inɛ Bul Makuei. Padiŋ cɛ bi gɔaa wä bɛ la piɛl ko̱r. Ran thaban mi bi guiy tɛk ti ŋuan ti yar kɛ yɛ kɛn. Ta̱a̱ ina nɔrɔ kiɛn run mi. Cɛ dhɔran yɛ yar. Ci nɛ ri ŋuan yɛ kɛ li̱w. Ci nɛ ri ŋuan yɛ kam kɛn yɛ kɛ dɛ. Mi kuth kɔn mi luɔ̱c yɛn ɛ pɛl yɛn ɛ bɛ tekɛ mal yɛn dhɔran nan yɛn ɛ lɛ dɛ gɔaa. Tiet kɔn wä kɔn kɔn. Ma canɛ ŋɔt ɛ bi kui̱. Ba kɔn bɛ wam. Ɣän mi nyi̱i̱ŋ ni la gan man kɔn. Ti thil kɔn, thil kɔn mi rum kɔn. Ɛ ɣöö yɛn diaal naŋ ni jɛ la ɣöö nɛmɛ mi bi kɔn yɛr kä go̱r ɣöö banɛ rɔ kɔn wi̱i̱ thi̱n. Kɔn ca youth. Ɛ la dee ni. Kä ci kɔn ɛ dee ni. Kä thilɛ mi jɛ kɔn ɛ bɛ. Ku raan mi cɛ wä jɔɔc bi ri näk na la gɔn ɛ bɛ te mi jɛ kɔn ɛ loŋ. Kɛn dee ni kɔn ɛ wi̱i̱ nyɔt duey bɛ ku bi wi̱i̱ nyɔt duey. Cik lɛp te ji̱ bɛ ba wä i̱ tekɛ ji̱. Ɣän i̱ yɛn ŋuɛ̈tni, ciek yɛn ŋuɛ̈tni la ŋuɛ̈tni cin duey. Ti la kua̱r ŋuɛ̈tni kiɛ yɛn ŋuɛ̈tni ti ŋa̱c kɛ tin, ti kɔn te kɛl Bol Makuei. Wä Bol Makuei. Ciɛ ram mi go̱r wä bi dhɔran gɔaa. Ram mi go̱r wä bɛ moc riɛk ba yɛ bänä. Ciɛ bia nɛy ni la ci muɔ̱ɔ̱nkun bia bänä. Bol Makuei. Nan rɔ kun kɛ yɛ. Mi jɔɔc ɣöö dee mi yiëë kɛ na mi käp na ko̱r. Kun i̱ jɛn guiy jiök nan nɛ i̱ cɛ riaŋ i̱ käp. Tɛk ma päth mi riɛk ka inɛ mɛ käp na. Cɛ mɛ puɔth ɣöö kɛn i̱ cuɔk ɛn käp. Ko jɛn ciɛ lät ɛ. Kuɛl kui̱ confusion di̱t ɔ. Ɛn i̱ ca rɔ kɔn nan Bol Makuei. Thilɛ mɛ la lɔŋ. Message dee wä nɛ Bol Makuei. Ci ram mi nɔnɔ headquarter. Bol Makuei ci kuäär mi tɛm bä bi lɛ kɔn. Bol Makuei yɛ ram mi bä bi kɔn piɔth ni kɔn. Kɔr ban näk ciɛ man kɔn bɛ dhɔran bɛ bi yar. Mi cia nyuɔɔr, ya nyuɔɔr wä kɛ kɔn ci nyar kuay kɛ kɔn gabal. Tamɛ ku rɛ ni kuɛ ŋuani kɔn tiɛn ni kɔn kuɛ jakä ba na wä attack kɛ riam. Ba kä wä nɛ kiɛ ba na wä nɛ. Ɣänɛ ca nɛ car kɛ rɛw. Bol Makuei. A wä Panyaŋ kɛ a wä Jubɛ kɛ rɔ go̱r guam dɔ̱diɛn. Kɛnɛ Patuut kɛ kɛ tol ci. Canɛ rɔ kɔn nan, Bol Makuei. Ŋɛn dɔŋ dee yɔn raan kä dee ŋun lɛ lakin nɛnɛ yalɛ rɛ loŋ yɔt. Kä dhɔran thilɛ cɛ bä. Wä video mɛ mi wi̱i̱ wä jɛ, ji̱ ram mi la gat Padiɛŋ kɛ ji̱ ram mi dee ran Padiɛŋ ŋa̱c. Bi sɛp kä bi jɛ bä kɛ. Ba wä guiy kɛn. Ni gua jɛn message in goro ba share kɛ yɛn walɛ. Piaŋ. Gua lɔŋ.